saking jagat Pejaran. Iya, benar. Ibu kenal kan, Bu? Semeton Ida Déwa né. Kadang aku kantong semeton. Iya. Nawegang titiang. Hei, iraga matimpal, timpal, timpal, timpal. Punika, punika ngenikayang titiang kocap. Wénten pasemetonan puniki sané mandang nata wedangan Ibu. Ibu mené. Puniki? Né tuahan semeton Ida Déwa né. Nah, semeton titiang. Niki ajum, niki ajum. Wah, monggo mulai ya. Pak Radén ya, Pak Radén. Sing dadi Déwa kéto, né semeton Déwa. Mangkin dumugi. Pang tan ngenang, ngenang cacané adi Déwa dini kelapat-kelapat di jagat ibu nak lunga kija Déwa né. Ibu. Puniki wantah kaon pamargin titiang. Pangrencanan titiang wantah jagi lunga punika ka jagat Depura. Duaning ibu matuan titiang ngwéntenang karya agung. Puniki titiang sarengan, sarengan ipun yati. Oh, oke. Kancit lantasan ring kelangin wana. Wénten awus agung, sané naut puniki anggan titiang ipun yati sareng parekan titiang dados tiba driki ring pajalan. Jadi mapan sawatara suba peteng né, ibu masih malu lemen ibu né. Yén kéto, bén mani lan ibu kelawan ini ibu majalan mapan jani galah suba peteng. Sing luwung nyeneng déwa bakal memargi peteng, apa buin nyanan di marga? Yén awak. Yéh, pamit lugrah puniki. Ini déwa merenepan masih dini, masih pura ini. Ibu, ibu, ibu boleh sih. Ibu sareng mrika, Duk. Wéh. Jangan jai. Ibu. Samanipun para Kan jai ibu. Nah, dia bersama dengan Sangkané seduk, sangkané kenyang. Nah, nih. Ibu. Aksaman titiang sangkaning titiang mupuk puniki. Sapunika mangkin ipun yadi, yadi lunga punika pajalan. Sing nyandang Déwa Sumedang saya, cutet né jani. Né mapan suba peteng né. Mui Déwa kepratané né, Nyai, panyeroan parekan suba apa nama? Kepratané apa aja pernah naik kopi, mapan suba bedak pun apa? Wénten, wénten, wénten. Apa ada di itu di pratané? Dados niki benjang sareng bareng, bareng sareng ibu nih. Kemudian Déwa kemah. Ibu taler lunga benjang nih. Sangkaning ledang Ida Ibu Agung, nicaya ini pasileban kring. Mangkin dumun beli agung nang alon-alon. Manah titiang sampun ngriki masandekan ngiring lanturang pamargi. Déwa taler sampun kersa, sampun keluar. Sampun nika taler parekan Déwa, Dayang Cina. Benjang, sareng Déwa kelawan beli ngiring Ida Ibu. Dadi umum nika kejagaan, kejagaan Déwa. Yén Déwa kantos mamargi, wengi sakadi mangkin, kéngkén ya ibu nih. Kadi rasa ibu sing ngelah tongos nyeneng nih. Ibu, yan asapunika, sungsung suun titiang indik suécan ibu sekian titiang. Yaning wantah kadi asapunika, titiang nénten purun tepal, Ratu. Nah, yén kéto mula saja bener. Panyeroan parekan utama, iring kepratanan, mapan suba ada jani ditu aku sebenarnya ngopi ngajeng aku aja. Ngiring ya nang ditu ya nang. Agung, yén wantah angkat tugas titiang, iring di ke puri dumun. Pesanak ring puri. Tapi déwa nek jadi musuh penebak, kenapa? Terus, Ratu, bos. Déwa nek, kenapa? Iya. Hei! Sing munul alé-alé. Inget, Paman. 20 tiban ané suba léwat, kéngkén. Nu ké Paman inget, jani suba Paman, kéngkén jaman Paman. Nah, betul. Menawi yén kadi sapunika, baos paduka. Sampun aja. Ngerti suba, Paman? Pacang ngricik. Paman. Sampai mangkin melinggih, Ratu. Sampunang. Wih. Pulang betul. Sing kéto, Paman gelah jani makelo suba neng sing kéto, Paman. Jani dong masih gelah. Agung. Gelah dong, gelah tetagon. Awakné pang gedé. Mau Palungguh. Nah, yén kéto. Lautang, Paman. Kalah ené bakal ajak. Yén suba titah anaké yakut. Apa buin? Wan ngericikang naya wiwéka jak pragat. Duh, kéné saja, Ro. Rasang ci jani gumi terbelah kebus né marasa. Basangé ja wareg. Bener. Apa tunas ditu ada nasi selo, nasi padang, susu. Magenah ada kéwala adi. Mara nyaluk né madan Sri Kaur, kéngkén ja ulur cicing di apa dadi kauripan. Uluk kraung-kraung. Bener. Tepuk lik di amén gedong. Aduh. Ada selem tu. Orang kata, aduh. Ya, aduh. Adi cek nyah adi. Ida Déwa Agung lo sirap. Wih, titiang, titiang. Nyén orang cilung sih. Pari Ratu nénten paguna tiang manike ni Ratu Mano medal, tahu nénten medal. Yén moné kebus bareng. Cicing raung-raung. Cicing raung. Dikéngkéné ada lawat selem kedét. Niku sampun majelawat-jelawat. Ring ambin gedong orang ping ngajan ping lor cakep. Anu putih to, anu putih ancong-ancong, tepuk beli to. Misi ancong-ancong. Di pecen Cina ada to putih ancong-ancong. Nomor ancong. Déwa Agung, inggih. Yén kéné sitané. Pasti kok sing luwung. Inggih. Dakar tanginé gelah ati cakep gedé. Coba lain tuh. Sing bani ki orang iki. Inggih, inggih. Nih, mula. Aduh. Yén sing kéné pacaran sing nyidang. Kal wali ke muka purian. Sing nyidang yén sing pengelah daya. Aduh. Nah. Yo. Adiknya sedang kiang, sedang. Yang sama. Punapi, punapi. Pisan Beli Agung, sira Beli Agung. Ya, kados doh ring pamargi puniki. Punapi puniki? Inayang parekan Déwa Takir. Itu krungunyang tadi Paman. Maka ruade dini nak kéngkén Paman. Nénten napi puniki Beli Agung? Ritatkala ipun pakemit. Inggih. Wénten kocap sakadi lawat selem gedé ageng. Gedé, gedé, gedé. Ngiring. Pokesa saking mriki. Ngiring, Bunda, ngiring, ngiring. Ngiring, Beli, ngiring, Bunda. Aduh. Lanturang pamargi ngiring, Beli Agung. Punapi, punapi Ratu, adi sapunapi. Tuh. Ih. Ini jangan beli memang. Iya, iya. Aduh, kecap. Ané Palungguh Cokor Déwa, punika ané Palungguh Cokor Déwa. Inggih. Ya. Inggih, iya. Ané Palungguh Cokor Déwa. Ané bébék cara matamu. Aduh. Wéh. Engké, engké. Iya, Agung, keliling raga. Puniki ané Palungguh Cokor Déwa. Nang alon-alon cingak niki ané Palungguh Cokor Déwa niki, Cuk. Bumi pejarangan, bumi tenget, bumi sakti, bumi wisésa. Yén mai ngaba kesaktian, dok. Dini ulung pengéger yo. Aduh, iya. Aduh, énten mantan apa penyangga. Gedé sandosan ini, ya. Mulai budang tiban nangkep penyingakan wakéné. Wastu jegég ngayang-ngayang ke waké. Napi sané pakawinan menika kadi Puniki wantah sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Nemu gelah. Unduk tresnan beli wantah. Déwa. Tuah tekéning tiang. Nah, sapa sira malih? Miratu. Ya. Jati, Bli. Jati. Bubuh ya. Wih, yén sampun niku ngiring. Bubuh. Titiang taler nénten prasida jagi. Aku dengan mana, Li? Nah. Pepitu. Pepitu. Pepitu ngapa nak beda mana? Kéné sepak bola. Kirang punika roras. Siki anggén wasit, 11 pemain sepak bola. Mampu, Bli. Yé, mudian tan yén sampun ngiring sang jegég punika. Aduh, ngiring, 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 ngiring. Ayo. Cot wani. Yéning uli pidan waké metik-metik apian wakéné, pang ada gunung kayu nak 15 menit pukul dong tekonya. Jeng-jeng rasanya. Napi men malih sané pacang mangan titiang. Yéning jalané kapiolasan ring sing, ya titiang harus paleman titiang. Sampun ngaran di warung. Eh, Bapa, Bapa duka, Bapa. Bapa ngelah né apiané. Au. Yang kawan-kawan kéto Bapa muji. Yén kalian Bapa né. Kawan-kawan kéto Bapa memuji. Raga suba tua, melah deh. Letep malu kéngkén mirip naé. Asi Bapa nyuba hidang kéto. Kéngkén? Nyén kalian Bapa né. Bana biya pemangku yang ringin. Angkat angin wagung kaping waké kéto. Mirip waké mula ngoyong dini di alas mirip buta matan waké. Sakanan anak mau penganggo kedas teko baé ka penyukur ngangkat déwék dan wagung. Kéto. Oh. Padah, né mara nak tua pekok né nak. Iya, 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 ben puja kéngkén. Yan mula nak kéngkén, sing kéngkén kaping ida. Tepang dongkén. Lah, né jani. Ida kapiolasan kaping ida, Pak. Napi, nénten mabukti, ngaran titiang ngiring Palungguh Cokor Déwa, niki titiang sedengguh dan orang ngejak apian ya, kudang kalian becik ada jadwal ini di Jakarta, kalian dadu oké ada, liu nak ada, coba. Waké nak bekas api. Ngangkenan Déwagung, tri kéto. Apa ada cihna mirip béténg kaping waké? Daya ada Déwagung. Apa? Mirip pun nawang. Nawang gati tiang jero anak lanang. Titiang nénten mapisalah ring jeroné. Duka ring sikian titiang. Mangdané jero tatas suci mungguing kawéntenané. Gelah sing jadalan mula tuah putraning dapura. Tur maningané jani suba marabian ka buka jagat kauripan. Sakéwala lancuran. Rabin gelah, Ida Hyang Agung Raden Agung. kena kagamel antuk Ida. Angkihan beli ngajak angkihan kena. Sawiréh